Ũtavye wo aitaa kyaũ. Namba syake sya simũ no isu kona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ nayo nĩ 0719900088. Namba isu syonthe nĩ sya clinic ĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo, nakyo nĩ Rafiki Herbal Clinic. Nĩnaũthokya tũtumwany'e na ndakĩtalĩ. Watinda ata? Natinda nesa. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ. Thank you. Ve kũndũ nĩthiũkie nene, ukifika studio salimia daktari sana. Nimesalimika. Mwene twĩ vata mũno na kĩlungu kĩu, nũtũtaa kana nũtũeleasya syĩndũ mbingĩ mũno. Na ve mũndũ ũngĩ nake ambĩie kuna watu wengine labda hawajuangi wako wagonjwa, mpaka daktari aeleze na mũndũ ũsu ayasya, "Ai, kumbe nina problem." Thank you. Kethya mũsyaĩĩsya nĩ kana twambĩe. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Mwĩthya, ndakĩtalĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Rafiki nĩ kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ, na nĩtwĩkaa ũkunĩkĩli na kwenda ũmanya mbeange kuhusu maũndũ makonetye ũima wa mwĩĩ. Na nĩ nzĩa syĩva tũtonya ũtũmĩa tũkesũvĩana na mowau? Na nthĩnĩ wa mĩkalĩle ya kĩla mũthenya ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa makunĩkĩli maitũ, nĩtũkwenda kwĩtha tũimanyanga o maũndũ makonetye mowau na ũiiti wamo kĩnthĩnĩ. Asante. Na ĩndĩ ũsu nĩwe mweni witũ, ĩsyĩtwa ya Doctor Mwĩthya, kana ĩsyĩtwa Rafiki Herbal ti ĩsyĩtwa yeni mũno. Ethĩwa nĩwĩw'ĩte, nĩwĩw'ĩte nguma nzeo sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, no ũseo o naku ũkatambũa ũkamanya isu nguma isu syumĩte va na syumaa nĩkĩ. Twasyaa kana ũima mũseo waku wa mbee nĩ kĩndũ kya vata, na nĩw'o kĩtumi ndakĩtalĩ wĩkĩĩte mĩtalatala mĩseo ya kũĩkĩĩthya kana nĩwatambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic na wĩkwata ithimi syonthe mana ikwatĩkanaa nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic mana, na ĩndĩ ũiiti ũkwata ĩtina wa kũĩvwa silingi 500 sya kũkwata card kana registration. Nayo card ĩsu no ũtũmĩe kwa branch ĩmwe kũthi branch ĩngĩ, na kwona ndakĩtalĩ it's free of charge. Imagine. Na ĩndĩ wĩkwata ithimi sya mana, na o ta ũu ndakĩtalĩ nũkũũnenga mwanya waku wa kũĩvwa kavola kavola bila pressure, nasyo ndĩvi syoo nĩsianĩe mũvuko waku, kwa hivyo usikuwe na pressure. Ethĩwa nũkwĩw'a naĩ, nũkwĩw'a kyalĩ kya mwĩĩ, mathĩna maingĩ, na wĩthĩĩtwe ũimantha ũiiti, ũkathiũũka masivitalĩ maingĩ ũteũkwata ũiiti, ndũkamanthĩthye ĩngĩ, nũndũ Rafiki Herbal Clinic nĩw'o ũsũngĩo wa mathĩna maku. Ũitaa mathĩna meva? Na ĩndĩ, na nĩngwenda twelesye o mũndũ ũla ũtũsyaĩtye, twĩkwata ũwau ũmwe wĩtwelesya dalili syaw'o, nũndũ kaingĩ nĩthĩtwe ta mũndũ ũsu ngũneena nake ambĩie, kuna wakati mwingine mtu anajua, ajui, yani anaona ni kama kawaida kuumwa na mgongo, kana kwalw'e maaũ, kana malenũ. So, ekĩtwe so akona te kawaida, kumbe nĩ ũwau wĩ nthĩnĩ. So, ĩla ũtwelesye, wĩtwelesye dalili mũndũ emanya, ai, wacha nichukue hatua. Thank you. Tambĩa na mũtambũko. Twambĩa na thĩna sya mũtambũko na ndalili syaw'o. Twenda ũmanya w'o mũtambũko nĩ thĩna mwaũ. Nĩkwĩthwa kwĩthwa tene andũ menew'a mũtambũko ũineenewa, lakini matukũnĩ aa nĩwĩte mũtambũko wĩkinyĩte. Ũũ nĩ ũwau wa joint kana mavĩndĩ, na nĩwambĩĩsya kyalya jointinĩ ii nini ta sya moko kana sya maaũ. Ũkambĩa kwĩw'a watambũkya moko maku kana wookĩlya moko, ũkew'a kũituo kwĩna woo, kana wasũsũvala kyono kwĩw'a maaũ maikaya, kana wakumana wĩikũũka ũkethwa nũkwĩw'a woo. Mũtambũko nĩ ũwau wa mavĩndĩ na nũlikaa kũu jointinĩ, na nĩwetaa kyalya kana kĩla tũmĩtaa stiff joint pain, kana kwĩw'a ii joint ikusĩtw'e na syĩna woo mwingĩ. Ve mĩthemba ya mũtambũko ĩ kĩvathũkany'o, na ũkunĩkĩli witũ wa mĩtũkĩ wonanĩtye kana aingĩ nĩmethĩawa makĩita kyalya matekwĩta mũtambũko. Kwoou twĩasya kana kũmanya ũndũ ũtonya kũita mũtambũko mbee nĩ kwamba kũthima mũndũ ũkamanya ĩ we awaĩte mũtambũko wĩva, na ũkethwa ndũnamũita kĩtumbo, kwĩw'a mũndũ aitangaza ndawa no yoso yĩwa ĩ nĩ ya mũtambũko, we o naku ndwĩsĩ ũwaĩte mũtambũko wĩva. Nĩasya kana Doctor Mwĩthya nĩ mũtaalamu, nena mashini sya kĩ ũmũnthĩ. Wavika kwitũ kĩndũ kya mbee ũkwataa kadi na ũikwata kĩthimi mana. Kwoou ĩla twaũthima nĩtũmanyaa waĩte mũtambũko mũthemba wĩva. Ve ũla twĩtaa osteoarthritis, ũla ũlikaa kũu mavĩndĩnĩ, ũkalika katika joint, ũkaetwe yandi mwĩĩ waku w'onthe, na ũkakwata kyalya kingĩ. Ve ũla twĩtaa rheumatoid arthritis, ũkanasya na tear and wear ya ii joint. Joint syaku sikĩsana nũndũ wa lubricant kana fluid ĩla ĩtawa synovial fluid ĩkaũkĩte, na ũkethwa mavĩndĩ maisana mo kwa ene, mo kwa mo, kana nĩmokwatana mavĩndĩ na nyama. Na kĩla kĩngĩ nĩtũitaa mũtambũko ũkonetye wingĩ wa uric acid nthakamenĩ. Ve andũ makwataa kyalya kingĩ katika mau, itinyo sya syaku nũndũ wa wingĩ wa toxin nthakamenĩ. Na ĩsu yumanaa na wingĩ wa ũtũmĩi wa mũnyũ mwingĩ na ũtũmĩi wa nyama kwa wingĩ. Andũ aingĩ nĩmonete mai masivitalĩ mavĩtwa nyama mayamanya kĩtumi nĩkwĩthĩa mo matakĩtalĩ methaa makwatene mũno, maikũtavasya ĩ maũvata malĩu aa nĩ kwa itumi syĩva. Nakwa nĩnĩngũnengae motao ngĩkũelesya kĩini na chanzo kya mathĩna, na kĩla kĩũtuma twĩkũvata malĩu mana nĩ kyaũ na ũtonya ũtetheka ata. Nĩkĩ, nĩ kyaũ kĩla ũtonya ũtũmĩa kenda ũkavikĩa ũvosya mũtambo? Kĩndũ kya mbee nĩ kũtũmĩa ndawa sya mĩtĩ, nasyo iseũvasw'a nĩ ndakĩtalĩ Mwĩthya navikĩa kũthengeesya vu vakuvĩ na kwaku. Kĩla kĩngĩ nĩ kwĩka mazoezi kana exercise. Mũtambũko nĩwendaa kwĩkĩthya mazoezi, ũkekala ũitembeanga, na ũkethĩa ndũkwĩkala vandũ vamwe kĩlungu kĩasa. Yu ve mũndũ wĩ vu nũkomete, ndayũkĩlya na ndaetwaa kyoonĩ. Ve mũndũ ũkomete na ndetwaa nyũmba ayũkoma. Ve mũndũ okĩla mwĩĩ wake ew'aa w'onthe walĩtye na nũkũkũlya we atonya ũtethekea va. Twĩ na mashini sya kĩ-ũmũnthĩ ila ikũtetheesya joint syaku na mamutha maku na nerves kwĩtha syĩthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Na mũtambũko ũsu nĩtũkwĩtha tũkĩita nesa woka Rafiki Herbal Clinic. Pia nĩmakwatwa nĩ thĩna wa bone disease kana mavĩndĩ. Mavĩndĩ mayalya, mayanda, kana ũkew'a mũndũ ũsu nũtũlĩkĩle kw'oko kana kũũ, mavĩndĩ mamethaa mena ũwau, na nĩtũitaa nesa na tũkasisya madini nthĩnĩ wa mavĩndĩ mailye ata. Asante. Ndakĩtalĩ nĩwamina kũelesya mathĩna ma mũtambũko. Ethĩwa ve na ĩkũlyo ũtonya kwĩthĩa wĩ nayo ũkwenda clarify, tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla kwa 23915, kana ũmũkũnĩe simũ kwĩsĩla kwa namba isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788442255, na namba ya SMS na WhatsApp nĩ 0719900888. Namba isu no isu ũkona syavĩtĩla vu ĩtheo wa kĩoo kyaku. Ũu ndakĩtalĩ elesya kĩndũ kĩwe kyavĩta kana ũkĩw'a, "Hii imeniguza hii." We mũkũnĩa simũ na wĩtũmanya nake ũbook appointment. Ndakĩtalĩ, amba ũtavya maovisi asu watwasya ĩ branches sitũ nĩ syĩva, ila tũkasyĩvingũĩtwe kĩla mũthenya kwa mũndũ. Ũtonya kwĩthĩa e mweni, mũndũ ũtonya kwĩthĩa yu nĩwew'a atinwa vandũ, na yu nũkwenda ĩ atambũke akasiswe. What is the problem? Nĩw'o. Thank you. Twĩ na branches sitũ ila syĩ va nthĩ ya Kenya, nthĩ mũtũi ya Tanzania, na kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Twĩasya kana twĩ na network ya matukũ aa, kana tũtonya kũtũmantha online kwĩsĩla katika website ya Rafiki Herbal Clinic. Na Rafiki nĩmotanĩa myaka 20, ĩla tũketha tũitanĩa mũthenyanĩ wa matukũ 20 na 21. Ĩsu nĩ December. Nĩtwaũthokya paya Kibwezi, nĩvo tũketha tũitanĩa Jesus Victory Center. Na naũthokya. Twĩasya ata, ovisi witũ mũnene wĩ Mlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. 3D's Hotel. Twĩasya 3D Hotel nĩvo ve headquarter sya Rafiki Herbal Clinic. Tũkwatene na Automat Supermarket, flyover ya yellow. 3D ĩkwĩ ĩũlũnĩ, twĩ vaa nthĩ. Na ovisi ũla ũngĩ witũ mũnene wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, na Masakũ twĩ vakuvĩ na Rafi Supermarket. Rafi ĩthengeanĩe na Cooperative Bank Kitui. Twĩ na branch sitũ paya Kabati kwa Kano Ndu Kabati, nũtonya kũka ũkatembelea na ũkakwata witũ mũseo. Na Tala tũvingũaa kĩla mũthenya. Tala twĩ vakuvĩ na Flavors, katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Matu twĩ na branch ya kĩla mũthenya, na Matu twĩ stage, vaa vakuvĩ na ngalĩ sya kũthi Nairobi, na tũkwate na Kinatwa Sacco booking. Mũsyĩnĩ wa Wote nĩvo twatindĩla ũmũnthĩ, na ovisi witũ mũnene wa Wote nĩwĩlika malikiti ya mboka. Tũsianĩsye na bus park na Kiwanzani, na tũthengeanĩe na Tazama Agrovet na Stacyl Enterprises. Vaa wĩlika malikiti ya mboka kũthengeanĩa na kwa Junior Stacyl Hotel. Na mũsyĩnĩ wa Kibwezi tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya vakuvĩ na kwa Chula Sivitali. Na mũsyĩnĩ wa Emali twĩ bus park Kiwanzani ĩtina wa Nakana booking. Na mũsyĩnĩ wa Kasikeu nĩ kĩla Friday. Kasikeu no kĩla Friday. Na Kasikeu tũsianĩsye na kanisa wa Salvation Army. Mombasa twĩ Mwembe kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari. Isu nĩ branch sitũ, na nũtonya kũkwata branch isu katika website, ũkakwata direction na ũkavikĩa ũtetheka na ũkabook appointment yaku vau. Asante. Na ĩndĩ ĩla weethĩwa wendete vo na nĩwooaa, usiseme nilifika Rafi Mart nikapotea, nikafika sijui wapi nikapotea. Kũna simũ kwa namba isu ũkona syĩ ĩtheo wa kĩoo kyaku. Ndakĩtalĩ nũkũorganize ũndũ ũvikĩĩa na kwoswa na kwetwe vala wĩ. Na ĩndĩ ũseo wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, o ta ũndũ ndakĩtalĩ wamina kũelesya, nĩ kana maitiaa nyũmbanĩ sya ĩtina, maitiaa maovisinĩ asu. Kwoou aiweta, ethĩwa nũkwĩw'a wavĩtwa, usiogope, mpigie simu, muulize, text, tũma ũtũmani mũkuvĩ kana ũtũme WhatsApp, Kĩndũ kyonthe ona atumĩa ethĩa wĩ vau nũkwĩw'a wĩna ka problem, we mwene asya nĩ mũtumĩa na nĩwĩsĩ syĩndũ isu syonthe na nenda twamba ũneenea mathĩna ma atumĩa. Na amwe katwa mathĩna ala mataneeneawa mũno. Ĩĩ. Mwanaume nĩ thahabu, na mũndũũme nũtonya kwĩtha na mathĩna nĩkwĩtha we aũme avindĩtye. Aũme aingĩ nĩmethĩĩtwe mathĩna ma kĩmwĩĩ, lakini ũketha maikwenda kwĩelesya nesa. Nĩasya ata? Nĩasya maũũ ala makwataa aũme mũno mũno makonetye maumo. Mũndũũme ũkona ayuma maumo makĩtĩka mateũkũngama, ayumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kana akĩw'a mũvuko wa mũmo wĩ mũlitu, kana ĩngĩ auma ũketha no kũw'a mũmo ĩngĩ. Na aũme nĩmakwataa ũũ tũwĩtaa wa prostate, ingai syĩna mathĩna. Mũndũ akona aitũmĩa mũvĩla wa kumya maumo. Ve aũme makwatene problem tũwĩtaa ya hernia, kana thĩna wa kũvimba ũtunda moja wĩthea na ũyambata. Aũme nĩmakwataa thĩna tũwĩtaa wa low libido, kana thĩna wa upungufu wa nguvu za kiume. Ĩĩ nĩ ngalĩ ya ũsukuma. Ũketha tene na tona ũlika mũũndanĩ, ũkemo eka 2, eka 3. Lakini matukũ aa ona eka 1 nĩ mathĩna. Kĩtumi ndũkĩsĩ, na ũkavika kĩmakio, ndũvika salama. Ilovi ũkĩtaa kwĩyĩw'a. Nasya, ninyie mũtaalamu ũla ũkũthĩnĩkĩa mathĩna ta asu, na ngĩthĩnĩkĩa nesa, na ngĩũnenge ndawa sya ũvosya, ti ndawa sya kwongela. Enda kũkũlya kana aka nĩmethĩawa na mathĩna ta asu? Aka methaa na thĩna tũsyĩtaa sya hisia, kana ila feeling, ũketha mũndũ ũsu nde nasyo. Nĩ kwĩtha aingĩ methĩwa maitũmĩa ndawa sya uzazi wa mpango, kana ũketha kwĩtha mĩĩle yoo nĩvĩndũkĩte, kana environment. Wona mũndũ ũsu ena ũthithu mwingĩ, na ona ũkamũkũlya ũmũnthĩ, soko ĩtũnĩlwa ava, ndamba kũũtavya. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nĩ kwĩtha kana mwĩĩ wake ndũrespond na ndũkwelewa twĩ ĩndĩĩ. Ona ĩngĩ matukũ moo makeete thĩna. Ũketha kwĩtha nthakame yake totha ĩyũka kelĩ, nĩvulanĩte kũũ nĩ mala tatũ, kala ũketha ndamanya we hali yake ĩilye ata. Kĩndũ kyu nĩkĩkyangĩaa thĩna tũwĩtaa wa hormones kana hormonal imbalance. Kana mũndũ mũka aketha na thĩna wa wimbu wa mwana, nũkwata effect ĩsu ya kwĩtha kana anasikia pain. Ĩla wakoma na mwendwa wake, vandũ va kũenjoy, ew'aa woo. Kũu ũsu nĩ thĩna wĩna andũ aingĩ na aka aingĩ, na nĩngwĩtha ngĩelesya nja mbeange. Nenda kũelesya o vau, ndakĩtalĩ ndanamba kuma mathĩna ma aka nĩ aingĩ mũno, ve mathĩna ma periods, ve mathĩna angĩ ma mũndũ kwĩsa kwĩthĩa ndaakwata mwana, ũngĩ ayasya kana maybe ve syĩndũ atũmĩie, na yu anajaribu sasa kupata mtoto hawezi akapata. Ũngĩ ũkwĩa ĩ, "Mimi I'm good because nishapata mtoto mmoja, sasa wa pili anapotea aje?" Ji, nĩkwĩtha kana nĩtũya na nĩtũnywa na nĩtũkwĩkala mawĩthyũlũlũko nĩ me kĩvathũkany'o. Nũtonya kwasya kana nũkwĩtha nĩwakwatie mwana ũmwe ndũlea ũkwata wa kelĩ. Aiee, nũtonya kũkosa mwana kwĩsĩla matumbĩ maku. Saa ingĩ mũndũ mũka nĩwĩthaa na matumbĩ manini, kana ũketha kwĩtha matumbĩ mato respond. Na kĩla kĩngĩ tũkwona aka methĩĩtwe nakyo nĩ complications mbingĩ, nĩ thĩna wa period kana nthakame ya mwei. Cycle yaku nĩthaa mũno mũno ĩidictate kũkwata syana kana kũkwata kũmanya mĩthenya yaku ũndũ ĩilye. Ve andũ cycle yoo ĩthaa ĩsyokete na ĩtina, angĩ ĩthi ĩtwaĩte mbee, na angĩ ũketha kwĩtha ona ndakomeelewa. Tũthamya myei 3 kana 4 ateũkwata period. Na esa kwĩkwata syũka na fujo, nthakame mbingĩ ki, na angĩ ũketha kwĩtha mena kyalya, mũndũ vala ũkomete, wenda ũkĩla. Mũndũ mũka wa mũthemba ũsu nĩmũnengae ũiiti mũseo nthĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Tũkũkimĩaa ndawa sya mĩtĩ ila ithambasya kizazi na ikaiita. Na mũndũ mũka nũkwataa thĩna tũwĩtaa wa fibroid kana wimbu wa mwana. Wa mwana ĩla wambĩĩa ũkwata wimbu, Aswahili measya nĩ mawe katika nyungu ya uzazi. Na wimbu ũno nĩ ti kanza, na andũ aingĩ nĩmethaa maikũlany'a, "Ĩ tũtonya kwĩka ata?" Ve angĩ mavikĩa vandũ ndakĩtalĩ akwĩa nĩtũkumya ũsyai, na wĩla wamina kumya ũsyai nĩtũtonya kũkwata mwana ĩngĩ. Tũu tũkĩa kana ũkatwĩthĩa nĩtwakũiita, nĩkwĩthĩa angĩ mũndũ ũsu aneona kana kamwe, kana ndakwata mwana, na yu amwĩa nũkumya ũsyai wake, we esa ũtetheka ĩngĩ ata? Nĩasya nĩnenganae ũtethyo mũseo wa ndawa ila ikũiita mathĩna asu, na mũndũ mũka e na kyalya kana ekumwa nthakame kwa wingĩ, akiita ndawa sitũ eivoa. Asante. Maũseo asu onthe twĩmakwatie ata nthĩnĩ wa ndambũka syaku? Nthĩnĩ wa ndambũka syakwa nĩmakũka na mavikĩa ũtetheka. Twasya ũmũnthĩ nĩ Friday, matukũ 28 twatinda Wote, wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Ũnĩ nĩ mũthenya wa Saturday, matukũ 29, ngethe mũsyĩnĩ wa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Wa kwambĩlĩlya tũkethĩa ĩtukũ 1 nĩ ya December, twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũtongoesya. Itwe Mwaka imeisha. Etha vo maũndũ maku navangĩte mwa na menania, kamũvoya Ngai mũno. Ĩtukũ 1 tũkethĩa Kavati. Andũ ma Kavati, Mũtongunĩ, Tulia, andũ ma kũya kwa Mumo, kwa Mona, ngalĩko sya Katutu na Kĩthioko. Tũkomane Monday ya ĩtukũ 1, ngethĩa Kavati, vaa kwa Kano Ndu, ĩtina wa ATM ya Equity, na ningĩ nĩ ĩtina wa Fide Shop. Wa kelĩ wa matukũ elĩ ngethĩa Tala. Wa kelĩ wa matukũ elĩ tũkethĩa Tala, katikati wa Toto na Eastmart, vaa vakuvĩ na Flavors, tũsianĩsye na Orex Petrol Station. Tũsianĩsye na Orex Petrol Station, wamina ũvika vu Tala nũtetheka. Andũ ma Matũngũlũ, Kangundo, Oldonyo Sabuk, Katui, na kũndũ kũngĩ kwĩtawa Matuu ma Mwĩĩtu, ũkokwate ũtethyo mũseo, andũ ma kũya kwa Mwaũra na andũ ma Thika. Nĩasya ata? Nĩasya Rafiki Herbal Clinic, matukũ atatũ tũkethĩa Matuu. Kliniki kya Matuu kĩ vaa stage, vakuvĩ na vaa vakuanĩa ngalĩ sya kũthi Nairobi, na ĩngĩ twĩ vakuvĩ na Mato Mato Supermarket, na tũkwate na Kinatwa Sacco booking. Na nĩ matukũ atatũ nĩ ma December. Matukũ ana ma December ngethĩa Mũlolongo. Mũlolongo nĩ Doctor Mwĩthya ũketha okĩte mwene, vaa vakuvĩ na hoteli wa 3D Hotel. Vaa vaĩ 3D ve Automat Supermarket, 3D ĩũlũ nĩ twĩ vaa nthĩ, twĩkwate na Automat Supermarket, kana flyover ya yellow, na andũ ma Kitengela, Athi River, Pipeline, kũũya kũndũ kwĩtawa Kajiado, ngalĩko sya andũ ma area sya wendete kũũya Kayole na ngalĩko sya Thika, ũkokwata ũiiti mũseo, paa nĩ kũite. Nĩasya Mũlolongo twĩ vakuvĩ na 3D Hotel matukũ ana. Matukũ atano tũkethĩa Friday na ngethĩa mũsyĩnĩ wa Wote. Ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku. Friday ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku na Machakos Town nĩ vaa vakuvĩ na Rafi Supermarket. Tũthengeanĩe na Rafi Supermarket na ĩngĩ tũthengeanĩe na Cooperative Bank. Wuma town, kĩla ta wendete sokoni, nĩ wa kĩla crossroad, nzĩa ii ina, paa vai Mulima saa vethaa Rafi, twĩ vu next, nyũmbanĩ ĩĩ yetawa Complex, twĩ vu nthĩ wa kanisa wĩtawa Gracious Faith Ministry. Na mũthenyanĩ wa Saturday, mũthenyanĩ wa Saturday, matukũ thanthatũ tũkethĩa Mũtomo, nao Mũtomo nĩ vu kwa Francis Yanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Na matukũ nyanya tũkethĩa Monday, tũkethĩa Makĩndũ, Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, na nĩ vu kũsianĩsya na Mumbuni Driving School. Na matukũ kenda tũkethĩa Kathonzweni, na Kathonzweni hotelinĩ wa Ngomeni. Na matukũ 10 tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Makiliku kwa Kĩng'ũtĩ kya Mbeo Inn, matanisyo ma Kilili na Kyangwasi. Na wa kana wa matukũ 11 nĩ Kibwezi, vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Na wa katano matukũ 12 twĩsyokethya vaa twatinda ũmũnthĩ Wote, nĩ vu vakuvĩ na Tazama Agrovet. Piga simu, namba sya simũ no isu kona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788422255. Namba ya SMS na ya kwĩtya pin, o WhatsApp, kũna visa ĩthĩa no malanga, nayo nĩ 0719900088. Namba isu kũũ ndisoma no isu kona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Andika tu polepole, pigia daktari, mũkũlye Matiliko asyoka ũke ndĩ, Masaku asĩ ũkwatĩkana va, na ĩndĩ nũvikĩĩa na kũmanya ndambũka sya ndakĩtalĩ. Na ethĩwa wĩna kyalya, wĩna mathĩna me ma mwĩĩ, ũtesĩ methele ndĩ, aĩ ndũkekale na kyalya kyaku, usikunywe painkiller. Tibiwa kiini cha ugonjwa. Na watambũka nthĩnĩ wa kliniki kya Rafiki Herbal Clinic, ithimi syonthe wĩkwata mana. Hata ukiboeka pitia umsalimie, umuulize maybe mawaidha ya ndoa na, you know, na ĩndĩ nũkũvikĩĩa kwĩthĩa e wa ũtethyo nthĩnĩ wa maũndũ maku. Ndakĩtalĩ, ve mũndũ ũrĩethĩa anatũma ĩkũlyo, aineenea ĩũlũ wa choo kyũmũ. Anasema anakawia sana kutoenda choo, na ve ũngĩ nake aĩtye choo yake inakuwa nyepesi sana kama ni kawaida. Vaitĩ na mũndũ wa choo kyũmũ, nyepesi, na maybe mathĩna ala angĩ onthe makonetye vu, typhoid, amoeba. Nĩtũitaa mathĩna makonetye ĩvu, ndetema ya ĩvu kana thĩna wa ĩvu ĩna mĩdudu ya amoebiasis kana Entamoeba histolytica. Nĩtũitaa thĩna wa Salmonella typhi, si thĩna wa bacteria ĩla ĩta thĩna wa typhoid. Nĩtũitaa thĩna wa intestinal worms kana ala makwataa mĩtutu ya ĩvunĩ ĩkũũma. Ĩla wakwata thĩna wa bacteria isu syĩ ĩvunĩ, nĩsyo syĩtae thĩna ũsu wa choo kyũmũ, kana ĩngĩ choo kĩtheke, kana kũũmwa nĩ nduĩa, ala mamĩtaa ũu kũya Ũkamba, na angĩ maethaa mekĩw'a ĩvu yoo yusũĩte mĩtutu. Kĩla kĩngĩ nĩ ulcers. Bacteria ya H. pylori nĩetae thĩna ũsu wa wasama kĩndũ kĩu, ĩvu ya kwĩyulusany'a, ĩyusũa nzeve, na ũkĩw'a na ũsia kwenda ũtavĩka. Na kĩla kĩngĩ nĩ kwĩw'a kũsembanga choo mĩtũkĩ kwa mĩtũkĩ. Kũu nĩ na ndawa sya mĩtĩ ila tũkimĩte na tũkaseũvya, na syĩ na ũtũĩka mwingĩ wa kũita mathĩna me vu, ikavikĩa kũvoa. Ũvatĩtwe malĩu, ndwĩsĩ ũtonya kũya kyaũ, ũka Rafiki Herbal Clinic na ũtetheka. Asante. Na ĩndĩ tũmũvu nenda twamba ũneenea mathĩna makonetye pressure na sukali. Ve mũndũ ethĩa nakũlya, nini inafanya mtu anasikia kama Anasikia kama haoni vizuri. Ni kusikia ama ni kuona haoni vizuri? Haoni vizuri. Na akũlya no thĩna wa kwalw'a nĩ mũtwe wĩthĩawa ũkanĩte na pressure. Maybe tutofautishie. Nĩtwĩsĩ kana kũ mĩsyĩnĩ kwĩ andũ aingĩ manyusaa ndawa sya pressure, ndawa sya sukalĩ, na mew'ĩe nĩ ndakĩtalĩ amwe makelaa manyw'ĩte o ndawa isu kĩla ĩvinda. Twĩasya kana woka Rafiki Herbal Clinic nũkwataa relief ya kwĩthĩa ndũtũmĩa ndawa sya masivitalĩnĩ kĩla ĩvinda. Pressure nĩ ũwau wa ngoo na nĩnĩitaa nesa. Ngoo yaku ĩna mathĩna maũ? Pressure ĩla yambata mũno nĩyũkaa kũu 200, 130, kuma 140 kwambata, nĩvikĩa kwĩtha pressure ya mũndũ ũsu ĩte nzeo. Normal pressure nĩ 120 to 130. Nthĩ ĩthaa 80 to 90. Ĩla yambata 95 to 96 ĩthaa ĩkwony'a pressure ĩsu nĩyambatĩte mũno. Na nĩtũkũita mũndũ wa pressure akĩwa nĩ mũtwe, akĩwa kĩongo kyake kĩkĩlĩtu, kĩyamba tu ti kĩla ĩvinda. Pressure nĩtonya kũkũna stroke ĩla wona andũ maparalyzĩte, kana mũndũ mwĩna akona ona ũkew'a avalũka, na mũndũ ũsu ũkethĩa ndokĩla ndatambia. Nĩkĩ? Nĩ pressure nĩkũnaa mũthemba ũsu. Nũtonya kwĩtha kũtinda na mũndũ nũkwĩw'a ndevo. Kĩtumi nĩ kyaũ? Ekie ata? Nĩ pressure nĩyambatĩie mũno. Kwoou twĩasya kana ĩtawa slow killer, na ndũketĩkĩle ĩkũmine mbola, ũka ũtambũke. Sukalĩ nĩ ũwau wa kuma mĩtũkĩ, woni wa kĩw'ũ ũtothela, na thĩna wa kwenanga kyoo kĩla ĩvinda. Sukalĩ nũkwetaa thĩna wa mbio na nĩkya affect ingĩ mathĩna ma metho ũndũ waneenea. Asante. Kuna mtu pia alikuwa anasema anakuwa na shida ya tonsils mara kwa mara. Tonsillitis. Zinapotea, zinarudi. Zinarudi. Nĩ allergy na thĩna wa tonya kwĩtha aya syĩndũ syĩ sukalĩ, kana atũmĩa syĩndũ thithu, akaimba ngai kana ngambo. Nĩtũitaa nesa, tũitũmĩa ndawa sya respiratory ta eucalyptus oil, eucalyptus powder na mĩtĩ ĩngĩ ta ĩsu. Daktari, nĩna kĩthũi ngũkoo wa kĩyumya wasya mũthemba wa mũũi na kĩyĩ na makoo. Wheezing nĩ thĩna wa asthmatic kana allergy, na kana ena dry cough, kana ena bronchitis. Ku oka tũthime. Kĩndũ kya mbee, mwenda mũsyaĩĩsya, nditaa mũndũ athimĩte. Woka ũkwata kadi wa 500, wĩthimwa mana, na tũimanya w'o thĩna waku wĩna ĩvinda yana ata. Mashini syakwa sya computer nĩ kũanalyze maũũ onthe ala me mwĩĩnĩ, na ũndũ tũtha kwĩtha tũkĩi. Thank you. Nĩwĩtaa thing'ai, ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩla yĩ. Loss of memory and amnesia, kũlwa nĩ maũndũ. Kĩtha mũndũ ũsu akelila mbungo, ũkona emantha kalamu ekwete, mathĩna ta asu. Etha wĩ na thĩna sya memory yaku ti nzeo, nĩndũmĩaa mũtĩ wĩtawa rosemary kwa kũita thĩna ta isu. Kana kuma kĩtandanĩ. Bedwetting, kana wĩna thĩna wa kĩkojozi, nĩtũitaa mbio syĩna mathĩna, kana wĩna ũlelu wa mĩkiva, kana bladder, kana kĩna thĩna wa maumo. Asante. Ve mũndũ ũngĩ nakethĩa nakũlya, ndakĩtalĩ, wĩna ndawa ya kwalĩkanga maaũ kĩtinyo? Magamba, ala pia metha na thĩna ũsu kule Tanzania kwetu tunawita magamba, na angĩ makwa. Maga? Magamba. Ĩĩ, etha wĩna thĩna ũsu wa kwalĩka maaũ mealĩka, kana makwau, ngosi yaku ĩlalũka, ĩtembũka, kana wĩna thĩna wa miguu inatoa harufu kila wakati. Tũtũmĩaa mauta maseũvĩtw'e na parachichi kana avocado na aloe vera, neem oil, na tũkavaka maaũ asu na makatendea. Kĩla kĩngĩ kĩthĩe no ũthambe maaũ maku nesa, ndũkekĩae maaũ maku masoksi o mo na kĩw'ũ, nĩwendaa ũkapanguza ikawa dry na ukatumia jiwe kuosha ili ikawa vizuri. Asante. Na ĩndĩ ve mũndũ ũngĩ nakethĩa nakũlya kana wĩna ndawa ya makũndũ ma ũthyũ. Ĩĩ. Na ve ũngĩ ekũlĩtye ĩũlũ wa syea. Yea, nĩ maũũ makonetye skin, maũũ ma kĩkonde nĩitaa. Wĩna upele, mwasho, na wĩna thĩna wa mapokezi, kana ũthyũ waku wĩna makũndũ, ũketha kwĩtha wona angĩ nĩmatũmĩaa ndawa sya bleaching. Na ĩla watũmĩa chemical isu sya kũbleach, nĩsya affectia ũka mũndũ ĩtila na spots. Ũkanina ndawa nzeo sya skin, sya ũnyw'a, sya kũthamba nasyo ta savuni, na sya kwĩvaka ta mauta. Asante. Makũlyo ala malikĩte nĩ maingĩ mũno, lakini ala tũteũvikĩa na kũsũngĩa nũndũ wa ũseo wĩthĩa ũtonya ũkũlya ndakĩtalĩ direct. Matekwĩsĩla vala nĩ ũmũkũlye, "Daktari, hapa nitafanyaje?" Na ĩndĩ namba syake sya simũ no isu kona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788422555. Na ĩndĩ namba ya mũthya ya SMS kwĩtya WhatsApp, kũkũna visa ũye, "Daktari, mimi niko na maslingi huku," ũmũkũlye syĩndũ sya mũthemba ũsu syonthe, ũmwoni ona maaũ me maimbu ũndũ syaĩsilye. Nayo nĩ ya WhatsApp, na ndakĩtalĩ ethĩa aisũngĩa immediately. 0709900088, na no namba isu ũkona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Ve andũ aingĩ mangũlĩtye mũno ĩũlũ wa ndambũka. Watu wanauliza, "Sasa haya mazuri tutayapata vipi?" Ndio mũndũ akũlye mbwe kwatĩkana ĩndĩ Masakũ asya wĩva. Ve mũndũ ene nakũlya kana nũkaa Tala. Clinic nĩmwĩthĩaa na kya Mombasa. Nĩ aingĩ ala matũkũlĩtye ĩũlũ wa ma branches kana ja branches sitũ. Twĩna ũtanu, branch sitũ syĩ katika website ya Rafiki Herbal Clinic. Wa click u, nũkwĩtha wĩmanya ndambũka itũ nesa. Lakini ovisi mũnene wĩ Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel kana Automat Supermarket, nĩ vaa flyover ya yellow. Na ovisi ũla ũngĩ witũ mũnene wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Machakos, na nĩ vakuvĩ na Rafi Supermarket. Mũsyĩnĩ wa Wote nĩvo vakuvĩ na vaa nĩvo twatinĩla ũmũnthĩ, nĩ vakuvĩ na Tazama Agrovet kana Stacy Hotel. Ũmũnthĩ twĩ matukũ 28 nĩ ma mwei wa 11. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ matukũ 29, tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Tũkomane Kambu, ũnĩ ngũite. Na ĩngĩ Saturday nĩ Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Andũ ma Ilovi, Mũlolongo nĩ kĩla mũthenya, na Saturday nĩ mũthenya mũnene wa andũ ala me iwandanĩ, me industry, me kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Ũka Mũlolongo ũnĩ Saturday, ũkome nake mũtaalam akũite. Wakombĩlya ĩtukũ 1 nĩ ya December, tũkethĩa Kabati kwa Kano Ndu. Kabati kwa Kano Ndu nĩ vakuvĩ na ATM ya Equity kana ĩtina wa Fide Shop. Wa kelĩ wa matukũ 2, tũkethĩa Tala vakuvĩ na katĩkatĩ wa Total Petrol Station na Eastman Supermarket. Tũsianĩsye na Orex Petrol Station. Nĩvo vakuvĩ na Flavors Restaurant. Wa katatũ wa matukũ 3, tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Matuu, na Matuu nĩ kwa Kinatwa Sacco Booking. Tũkwatene na Kinatwa Rafiki Herbal, vaa vakuvĩ na Matmat Supermarket. Wa kana wa matukũ 4, tũkethĩa vau Mũlolongo, vakuvĩ na 3D. Ovisi wa Mũlolongo, Doctor Mwĩthya akoka matukũ 4 nĩ ma mwei wa kana, na matukũ 5 tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Machakos tũkethĩa vakuvĩ na Rafi Supermarket kana Cooperative Bank, nyũmbanĩ ĩĩ yĩtawa Complex. Matukũ 6 tũkethĩa Mũtomo, ĩtina wa Frajan Supermarket, vaa stage ya Probox ya kũthi Mutha. Na matukũ 8 tũkethĩa Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, na tũkĩitya Kibwezi vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Makĩndũ nĩ vaa kũsianĩsya na Mumbuni Driving School. Matukũ 9 nĩ Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ, Champion Inn, mataanĩsyo ma Kĩlĩlĩ na Kyangwasĩ. Na matukũ 10 nĩ matukũ 10 tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Matiliku, na matukũ 11 ngethĩa mũsyĩnĩ, tũkethĩa tũkĩtya mũsyĩnĩ wa Kibwezi vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Na Makĩndũ na Emali novu matukũ asu ma wa kana wa matukũ 11. Emali nĩ ĩtina wa bus park, nĩ ĩtina wa Naekana Booking, ovisi namba 69, na Kibwezi nĩ vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Friday, matukũ 12, tũkasyokethya mũsyĩnĩ wa Wote, nĩvo twatinda ũmũnthĩ wĩlika malikiti ya mboka, vaa vakuvĩ na Tazama Agrovet na Stacy Hotel. Asante. Namba sya ndakĩtalĩ nĩsu ũkona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, 072221009000, 0722 100 na 900, kana 0788442255. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088. Daktari, najua kuna mtu anasema, "Nimesikia daktari." Na maybe ethĩa o twendee, nĩndĩ wavika nyũmba. Kwa hivyo amekuwa anatafuta ũiiti. Kwa nini achague clinic ya Rafiki Herbal Clinic? We choose Rafiki Herbal Clinic kwĩthĩa kana nĩ kĩlink kĩseo kĩĩtwe mĩsinginĩ ya Ngai, na nĩ kĩlink kĩna ndawa sya ũvosya. Kĩla kĩngĩ, card nĩ silingi 500. Kwona ndakĩtalĩ nĩ mana na wĩthimwa mana. Ndakĩtalĩ ndaitĩaa kũlelũnĩ, ndaitĩaa ngalĩnĩ kũtũmana kũu, andũ kwĩ makwete ndawa na moko. Ethaa na maovisi make permanent, ala ũtembelea wĩthĩe nĩwakwata ũtethyo. Na ndakĩtalĩ nũkũsherekea myaka 20 ya ũiiti mũseo. Matukũ 20 ma December nĩnaũthokya na pamwe na ataalamu makwa ma mĩtambo, mũke tũsherekee myaka 20 ya ũiiti mũseo. Kibwezi. Tũkethĩa Kibwezi, paa ya kanisanĩ wa Jesus Victory Center, Mission Church, nĩvu vakuvĩ na Ola Petrol. Tũneena na mũnene, twĩkĩe kaindo. Twĩkĩe kaindo. Twĩkĩe kaindo. Ketha nĩ birthday, kethĩa pia nĩ my birthday, na tũketha tũisherekea myaka mĩseo ya maũndũ ma Rafiki. Tũketha na ataalamu kuma Tanzania, kuma Kenya, athũkũmi onthe, na syana ila neete nthĩnĩ wa ũtaalamu ũũ. Nĩna mbee wa syana mbingĩ neete nga train andũ na matw'ĩka andũ anene, na andũ asu maĩtye makoka kũtũnga mũvea kwa Doctor Mwĩthya na kwona ũndũ ũtaalamu na ũiiti. Na nĩtũtonya kwĩkĩa workshop, andũ moke mathimwe mana, manengwe ndawa, na me celebrate myaka 20 ya ũiiti mũseo. Matukũ nĩ 20 ti? 20, ma 20. December. Tũketha twĩ celebrate matukũ 20 December, 20 years sya myaka. Andĩka vandũ mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ ithyonthe tũkathi. Tũkĩkĩwa tũ offer wĩthe tũnengwe ithimi sya mana, utupange tutakuja. Tũketha na maũseo. Na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi nake akoka. Rafiki Herbal Clinic. Kwĩsa tũnenga directions kana mĩtalatala tũvangĩthye ombola. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. We can't wait to celebrate. Na ĩndĩ kwaku mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũnene nũndũ wa kũtũsakũa na kũendeea na kũtwĩloela na kũtwĩthukĩĩsya. Twasya vaa nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, twĩkaa kũita. Nake Ngai akĩtaa kũvosya. Tũkwĩa atĩ, nũndũ nĩ ũmwe katika andũ ala mesĩlĩte nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki, choose Rafiki, choose good health. Kĩlungu kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, nakyo nĩ clinic ĩla ĩtũtongoetye vyũ kwa ũiiti mũseo, na ĩndĩ twoka vaa TV-nĩ, ũseo wakyo ungu wa Ndakĩtalĩ Mwĩthya, na nethĩwa nĩ nake nĩtawa Sally Chebet wa Mbua, tiwa nesa. Ĩno.